بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ان الحمد لله نحمده ونستعين به ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله لا نبي ولا رسول بعده احبتي في الرحمن ورحمكم الله كمالي كتاب الانجيل كان منكجيرا انبحث كتاب تذكره السامع والمتكلم في اداب العالم والمتعلم وكري إمام ابن جماعة الشافعي رحمه الله تعالى نعم. الحمد لله والصلاة على الحمد لله وصلاة وعلا. Allahumma lana alima masakinah. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala Wa fi hadisin yashfa'u yaum al-qiyamati salasatun Al-anbiya'u summa al-ulama'u summa shuhada'u Naam Di sini mu'alif rahimahullahu ta'ala Kembali menyebutkan hadis Nabi Nabi SAW yashba'u yawmal qiyamati thalathatun. Ada tiga golongan yang akan memberikan syafaat kelak pada hari kiamat. Al-anbiya yang pertama para nabi, thumma al ulama kemudian yang kedua para ulama, thumma syuhada kemudian yang ketiga para syuhada orang-orang yang meninggal di medan jihad. Hadis ini dikatakan oleh para ulama, hadis ini dikeluarkan oleh Imam Ibnu Majah, Ibnu Abdul Bar dan yang lainnya dan hadis ini derajatnya maudhu, hadis ini derajatnya palsu. Naam. Wa ruya al ulama yawm al qiyamati ala manabir min nurin. Wa naqala al qadi Husain bin Muhammad rahimahullahu taala fi awwal ta'liqihi annahu ruya 'an an-nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala man ahabbal ilma wal ulama lam tuktab alaihi khati'atu ayyama hayatihi. Naam. Kemudian beliau rahimallahu taala juga meriwayatkan menyebutkan hadis al ulama yaumal qiyamati ala manabira min nur. Para ulama kelak pada hari kiamat berada di atas mimbar-mimbar daripada cahaya para ulama kelak di hari kiamat berada di atas mimbar-mimbar yang terbuat daripada cahaya dan hadis ini juga maudhu dan dinukilkan dari qadhi Al Husain bin Muhammad rahimahullahu taala fi awal ta'alikihi annahu ruwiya an nabi sallallahu alaihi wasallam annahu قال Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan man ahabbal ilma wal ulama Barang siapa mencintai ilmu, barang siapa yang mencintai ahli ilmu, maka tidak akan dituliskan baginya khati'atun yaumal ayyam hayati. Tidak akan dituliskan baginya kesalahan pada hari-hari selama hidupnya. Dan hadis ini juga di riwayatnya, riwayatnya maudhu. Apa arti hadis maudhu? palsu yang tidak bisa kita jadikan hujah. Naam. Qala wa ruya anhu sallallahu alaihi wasallam man akrama aliman fakanna ma akrama sab'ina nabiyyan wa man akrama mutaalliman fakanna ma akrama sab'ina syahidan. Naam. Kemudian hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan man akrama aliman Fakaan nama akrama sabiina nabiya. Barang siapa yang memuliakan satu saja orang alim. Barang siapa yang memuliakan seorang alim, fakaan na ak, fakaan nama akrama sabiina nabiyan. Maka sama dengan halnya ia memuliakan 70 nabi. Apabila kita menghormati, menghargai satu orang guru, satu orang ustaz, sama halnya dengan kita menghormati 70 nabi. Dan barang siapa yang memuliakan satu guru, fa ka anna akram Barang siapa yang memuliakan seorang guru, maka seakan-akan dia memuliakan 70 orang-orang yang mati syahid. Dan hadis ini juga derajatnya maudhu'. Wa annahu qala man salla khalfa aliman man salla khalfa alimin faka anna ma salla khalfa nabiyyin wa man salla khalfa nabiyyin faka dhufirullah dan berikutnya Nabi SAW mengatakan man salla khalfa alimin barang siapa yang salat di belakang satu orang alim faka anna ma salla khalfa nabiyyin maka sama halnya ia salat di belakang seorang nabi Wa man salla khalfa nabiyyin barang siapa yang salat di belakang seorang nabi maka ghufira lahu diampuni segala dosanya dan hadis ini juga derajatnya maudhu Wa naqala Syar Masahi Al Maliki fi awwal kitabih Nazmud Dar anin nabiy sallallahu alaihi <tuh> wasallam annahu qala man 'azzama al 'alima فكأنما يعظم الله تعالى ومن تهاون بالعالم فإنما ذلك استخف ذلك استخفاف بالله تعالى وبرسوله نعم، لأنك لا شر أبني ماذا قرأته؟ شر مساحي شر مساحي المالكي في أول كتابه نذب الدور عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال man adzama al alima barang siapa yang memuliakan seorang alim maka sesungguhnya Allah akan memuliakan dirinya maka barang siapa yang merendahkan orang alim maka itu pula termasuk kerendahan yang Allah berikan kepada dirinya dan begitu pula kerendahan yang Allah Rasul yang Rasul berikan kepada dirinya dan ini juga hadis maudhu' Hebati fila rahimani Banyak atau rata-rata hadis yang disebutkan oleh muallif rahimahullah ta'ala al adalah hadis yang maudhu. Hadis-hadis yang la aslalahu yang tidak ada asal muasalnya. Seperti hadis ini. Lam ajir fi hadha uh, lafaz al-musannif. Kemudian uh, disebutkan di sini biasa ni munkarah riwayatnya munkarah adapun hadis yang sebelumnya uh, dituliskan oleh Imam Muhammad Nasiruddin Al Albani dalam kitab As-Silsilah Ad-Dha'ifah, silsilah Ad hadis-hadis dhaif dan Imam uh, La'aslahu. Begitu pula al-Imam Syaukani mengatakan hadis ini tidak ada asal muasalnya. Maka ihbati rahimakumullah kita tidak menafikan kemuliaan orang yang berilmu. Kemuliaan ahli ilmu, bahkan kemuliaan ilmu itu sendiri. Kan tapi penyebutan rincian daripada kemuliaan keutamaan ahli ilmu yang sudah kita sebutkan itu tidak ada asal muasalnya. Bukan berarti ketika kita mengatakan hadisnya maudu', kita mengingkari keutamaan ahli ilmu sehingga kita merendahkan mereka, kita menghina mereka, kita tidak menghargai mereka, tidak. Ahli ilmu adalah orang-orang yang mulia. Sebagaimana di pembahasan awal kita katakan bahwasanya mereka adalah waratsatul anbiya', ahli warisnya para nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebagaimana profesi yang mulia di dunia ini adalah nabi, kenabian. Profesi yang mulia di dunia ini adalah dakwah. Maka barang siapa yang mengambil ikut serta dalam profesi ini, maka mereka adalah orang-orang yang mulia. Wa man ahsanu qaulan mimman da'a ila Adakah ucapan yang lebih baik dibandingkan ucapan orang-orang yang menyuruh ilallah kepada Allah? dan para nabi suruh semuanya adalah duat penyuruh kepada jalan Allah maka begitu pula para asatidah, para ustad para guru para duat yang mengajak kepada jalan Allah mereka adalah orang-orang yang mulia kan tapi rincian-rincian yang sebagaimana disebutkan oleh mualif berdasarkan riwayatnya berdasarkan dari tinjauan ilmu hadis tidak bisa kita jadikan dalil na'am Qala Ali Wa qala Ali radhiyallahu anhu kafa bil ilmi syarafan ayyad da'iyahu man la yuhsinu wa yafrahu bihi idza nusiba ilaihi wa kafa bil jahli dhamman ayyatabarra'a minhu man huwa fihi Naam Kemudian beliau rahimahullahu taala sebelumnya menyebutkan hadis-hadis keutamaan ilmu dan ahli ilmu kan tapi Rata-rata hadis yang disebutkan tidak ada asal muasalnya. Dari tinjauan disiplin ilmu hadis. Kemudian di sini beliau menukilkan pendapat para ulama dari kalangan para sahabat dan itu adalah metode istidlal yang bagus. Metode istidlal yang pertama adalah Al-Qur'an. Kita mengutip daripada Al-Qur'anul Karim. Kemudian metode yang kedua kita mengambil dari hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian yang ketiga kita mengutip daripada perkataan para sahabat kemudian daripada perkataan tabiin dan seterusnya. Inilah urutan istidlal, cara kita mengambil dalil. Bukan kita mengambil pendapat ustaz dahulu kemudian baru kita mencoba mencari dalil. Sehingga terkesan memaksa. Padahal, si Ustaz mungkin berpendapat pribadi. Menurut saya, agar pendapat beliau, agar pendapat guru kita ini dilegitimidasi, legitimasi, diresmikan, diakui, maka kita mencoba mencari dalil dan seakan-akan dipaksakan, atau kita mengambil dalil daripada hadis Nabi SAW, tapi dengan pemahaman yang salah atau mengambil pendapat sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang seakan-akan mendukung pendapat mereka. Seperti uh, firqah Syiah Rafidhah ya, mereka juga mengambil dalil dari Al-Qur'anul Karim. Dan mereka juga mengambil dalil dari hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang mana dalil ini mendukung pendapat mereka. Di antaranya perkataan Nabi sallallahu alaihi wasallam "Man kuntum maulahu fa'aliyun maulah. Barang siapa ya, maula, barang siapa yang aku yang menjadi walinya, maka Ali juga menjadi walinya. Artinya ini menjadi dalil bahwasanya setelah Nabi wafat yang menjadi khalifah adalah Ali, bukan Abu Bakar, bukan Omar. Sehingga Abu Bakar dan Omar mengambil jabatan atau pangkatnya Ali bin Abi Thalib sehingga Abu Bakar dan Umar dicelah. Abu Bakar dan Umar dilaknat oleh kaum Syiah berdasarkan dalil ini. Mereka mengatakan Ali lah yang pantas untuk dijadikan pengganti Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika beliau wafat. Ternyata Abu Bakar lancangnya mengambil khalifah. Begitu pula seterusnya dengan Umar radhiyallahu anhuma. Hadisnya ada tapi dipaksakan. Kenapa? Karena hadisnya tidak maknanya sedemikian. Ya, karena ketika itu Nabi sallallahu alaihi wasallam pergi perang, perang Tabuk. Madinah ditinggalkan Nabi sallallahu alaihi wasallam dan dipimpin oleh Ali bin Abi Thalib. Jadi, biasa ketika terjadi peperangan harus ada yang mengatur kota. Jangan sampai nanti ekonomi karena peperangan itu tidak sebentar, berbulan-bulan. Harus ada yang mengatur Kota. Sehingga ada sebagian mereka tidak setuju dengan kepemimpinan Ali. Maka Nabi SAW, ini bukan ini kisahnya. E, kalau perang ini hadisnya e, Harun dan Musa. Ini juga sama, hadis ini juga dipakai oleh kaum syiah anta minni biman zilati harun bi harun wa musa ini hadis yang berikutnya anta minni biman zilati harun wa musa engkau wahai ali seperti seperti harun dan nabi musa alaihi salam posisinya ya artinya hendaklah mereka juga taat kepada ali bin abi thalib dalam kasus ini dalam kasus kepemimpinan bukan berarti Ali lah yang menjadi khalifah setelah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Adapun man kuntum maulahu maula, ini wilayatul amah. Ya. Saling loyalitas. Barang siapa yang mencintai Nabi, maka dia juga wajib mencintai Ali. Nah, itu kurang lebih maknanya. Al-wala' di sini mencintai. Barang siapa yang mencintai Nabi, wajib mencintai Ali. Kenapa? Karena Ali dari keturunan Nabi, dari Ahlul Bait. Karena Ali sahabat Nabi, karena Ali menantu Nabi, karena Ali min ahadil mubasysyirin asyratul mubashirin, mubashirin bil jannah, termasuk 10 orang yang masuk surga. Yang langsung diberikan informasi ada 10 orang. Maka wajib bagi kita mencintai mereka dan Ali bin, bin Abi Thalib adalah sahabat Nabi. Wajib kita mencintai sahabatnya. Jadi wala di sini adalah saling mencintai bukan wilayah khalifah artinya. Jadi wala kita saling wala, kita saling loyalitas satu dengan yang lainnya. Saling mencintai. Sehingga dipaksakan oleh mereka wilayah di sini adalah khalifah. Ini di antara pemahaman yang keliru. Makanya Al-Quran, hadis dan fahmus salaf. Kenapa kita katakan salaf? Karena mereka lah yang paling faham Al-Quran. Karena Al-Qur'an itu turun di zaman mereka. Mereka menyaksikan wahyu itu turun. Mereka menyaksikan bagaimana proses wahyu itu dan kenapa Al-Qur'an itu, wahyu itu turun. Apa sababun nuzulnya, apa sebab musababnya, mereka mengetahui. Ya. Dan para salaf adalah mereka yang paling bersih hatinya daripada hasad, daripada dengki dan mereka adalah orang yang paling berilmu. Ibaratnya Air, air yang berada dari sumber mata airnya lebih jernih daripada ada apa yang ada di kalau di awal tuh ulu namanya itu pak, yang di apa tuh ilir, nah. mata airnya mungkin kecil tapi bersih. Adapun setelahnya sudah terkontaminasi, sudah tercampur, sudah sekian banyak cabang. Maka barang siapa yang ingin mengambil agama, ambillah agama dari sumber aslinya. Sehingga ihbatilahi rahimakumullah. Lucu sekiranya ketika ada seorang yang berdakwah, seorang yang mengajarkan agama, mengajarkan Al-Qur'anul Karim, mengajarkan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam tapi dia tidak bisa bahasa Arab. Dari mana dia mengambil sumber? Dari buku terjemahan. dari buku-buku bahasa kita, bahasa yang rendah, harus mengambil dari sumber aslinya. Karena bahasa kita dengan bahasa terjemahan itu beda. Sama kita sholat, sholat ketika kita dengar bacaan imam, orang yang faham bahasa Arab itu akan menyentuh insyaallah. Ya. Beda yang kita mungkin hanya sekedar di tahsinnya saja. Tidak ada masalah kita ikut tahsin. Tapi kalau kita tidak faham makna, kita hanya fokus kepada tebal tipis bacaan imam kita hanya fokus ini roknya ini kurang tebal ini roknya seharusnya rok tebal bukan rok tipis Nishinnya ini kita hanya fokus di kulit sehingga sholat kita isinya hanya mengoreksi bacaan imam saja na'udzubillah padahal Al-Quran itu bukan hanya sekedar dibaca Allah katakan afala ya Al-Quran itu tadabur dan tadabur itu Ya tujuannya adalah amal. Kembali semua ilmu itu tujuannya adalah amal. Kalau kita sudah menghayati nangis terus efeknya apa? Ya maksiat lagi berarti tidak mengefek. Ya. Tidak tambah iman, tidak tambah ketaatan berarti tidak berefek. Tapi Alhamdulillah masih mending daripada ya, kita hanya datang mencari kesalahan. Kita hanya mengoleksi ini satu salah, dua salah. Ini kurang tebal, kurang tipis. Ya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Artinya hebati fil rahimakumullah wajib bagi antum di sini jangan pulang kecuali sudah faham bahasa Arab. Hah? Enak kalau kita pandai bahasa Arab itu. Bayangkan salat tarawih satu juz setengah juz itu enak kita sudah ikutin alurnya. Apalagi kalau imamnya nanti baca surat Yusuf. Subhanallah, seru kisahnya. Hah? Seru nak bang. Ahsan al-qasas nahnu naqissu alaika ahsan al-qasas kata Allah. Kami akan ceritakan, memang cerita. Antum suka cerita kan? Dan Al-Qur'an itu isinya juga cerita. Al-Qur'an itu isinya tauhid. Al-Qur'an itu isinya ahkam. Al-Qur'an itu isinya cerita. Ternyata uslub cerita ini juga uslub dakwah. Ini Ustaz pandai cerita. Memang cerita itu juga salah satu uslub dakwah. Ya. Dan Allah ceritakan kisahnya Nabi Yusuf dalam satu surat lengkap. Tidak ada kisah yang, yang pernah terjadi yang luar biasa dibandingkan kisahnya Nabi Yusuf sempurna. Kesabarannya, kedudukannya, jabatannya. Kalau berbicara fisik luar biasa. Kalau berbicara cobaan belum tentu kita sanggup. Kita kalau dihina orang ya biasa saja karena yang menghina kita orang lain. Antum dibuli sama kawan biasa saja. Pindah sekolah selesai. Ya lapor polisi selesai. Tapi kalau yang membuli keluarga gimana? Apa mungkin kita tega lapor polisi? Yang membuli kita itu abang kandung kita, adik kita, keluarga kita. Yang mengusir kita itu keluarga kita. Itu yang terjadi dengan Nabi SAW. Ya. Kita dengar cerita yang dibaca oleh imam. Masya Allah. Seru. Ya. Jadi kalau kita hanya. Hanya apa. Apalagi kita tidak faham bahasa Arab. Tidak pula hafal. Maka ya habati fila rahimahumullah. Semangat antum belajar di sini. Ah, waktu kita sebentar. Cuma tiga tahun. Enam tahun. Sebentar sekali. Ya. Kalau waktu yang tiga tahun ini, enam tahun, abang-abang kuliah empat tahun. Antum jangan mimpi empat tahun jadi ulama. Tidak ada sejarahnya empat tahun jadi ulama. Hah? Di antara syekh-syekh kita, mereka bisa mengajar di kajian itu di umur empat puluh lima puluh tahun. Kok Ustaz sudah duduk di depan? Ustaz belum empat puluh tahun lagi. Ya. Yeah. Saya sendiri sebelum mengajar sebelum kajian kita bertanya ke beberapa guru. Ustaz minta izin bertanya ke beberapa guru-guru yang kenal sama ustaz. Ustaz, mohon izin ustaz, apakah ana sudah boleh kajian, Ustaz? Apakah sudah boleh ana menjawab pertanyaan jamaah ustaz? Apakah ana sudah boleh mengisi tabli akbar atau kajian kita, Ustaz? Bertanya ke sekian banyak guru dulu baru kita berani. kalau tidak, berani kita. Maka di antara jawaban mereka, berikan apa yang antum punya. Yang antum tidak punya, jangan berikan. Artinya belajar kita menyampaikan apa yang kita tahu dan belajar kita mengatakan Allah alam terhadap apa yang kita tidak tahu. Jangan sok-sokan. Anak pondok, ah, apa hukumnya? Antum malu kan? Masa itu ndak tahu. Apalagi kalau di rumah kita memang ditantang. Ah, empat tahun di Syafi'i, apa yang tuh dapat? Memang dah dapat apa-apa, gimana? Kerja main-main, kerja tidur-tiduran. Pas di rumah ditantang pula. Akhirnya antum beranikan diri untuk menjawab, karena malu tadi. Nah, jangan, karena kita tidak wajib untuk ngurusin orang. Ya, seperti di sini Ustaz tidak wajib juga ngurusin antum. Tapi ketika kita sudah beranikan diri menjawab, itu tanggung jawab kita. Kalau sekiranya jawaban kita salah, kita tanggung dosa mereka. Hah? Kecuali kita sudah berijtihad, sudah berusaha mencari dalil, ternyata jawaban kita salah, maka tidak ada masalah. Ya, jadi ustadz itu bisa salah. Jangan kita hina ketika mereka salah. Kita jitah adalah hakim. Fa asoba falahu ajroni. Kalau seorang ustaz, kalau seorang hakim berijtihad berusaha mencari dalil, berusaha mengambil hadis, ternyata hadis yang ia pakai dhaif. Tapi menurut dia sahih. Menurut jalur yang ia fahami sahih. Dia mengambil hukum yang mana menurut dia pendapat ini sahih. Fa'a fa'asaba. Kemudian benar. Falahu ajran, maka dia mendapat dua pahala. Alhamdulillah. Pahala pertama, pahala ber, berusaha mencari. Pahala kedua, dia, isobatul hak mendapatkan kebenaran. Ternyata dia salah. Dia sudah berusaha, dia mencari dalil, dia mulai bertanya. Ternyata jawabannya salah. Jangan kita hina, ustaz ini sosek, masa jawabnya boleh. Padahal tidak boleh, saya tanya, ustaz lain bilang tidak boleh. Ustaz ini masa bilang boleh. Ternyata jawaban Ustaz ini salah. Maka kata Nabi SAW, falahu ajurun wahid. Maka dia dapat satu pahala. Begitu pula kalau kita belajar madhab nanti. Kita belajar empat madhab. Imam Abu Hanifa mengatakan ini. Imam ini mengatakan ini. Ternyata pendapat Abu Hanifa salah. Tidak boleh kita hina. Ya. Ternyata misalnya pendapat Imam Syafi'i dalam perkara kunur subuh ini keliru. Tidak boleh kita hina. Kenapa? Karena mereka sudah ijtihad. Yang salah adalah ketika kita tahu pendapat itu salah kita ikuti, kita yang berdosa. Imamnya tidak berdosa karena mereka sudah ijtihad. Tapi ketika antum sudah dijelaskan ini tidak tepat. Dan ketika kita mengatakan pendapat ini tidak tepat bukan berarti kita menghina para ulama. Ketika kita mengkritisi pendapat para ulama bukan berarti kita mengkritisi personalnya. Tolong diperhatikan Ya. Bedakan antara mengkritisi orang dengan mengkritisi pendapat. Yang boleh yang mana? Yang boleh mengkritisi pendapat, bukan personal. Ya. Dan ketika kita di, dikritisi pendapat kita jangan baper juga. Ini kurang ajar murid anak padahal anak ngajarin dulu kok berani dia bantah. Ya, menurut dia pendapat kita salah mau gimana? Dan lihat Imam Syafi'i rahimahullah ta'ala berguru dengan Imam. Siapa gurunya Imam Syafi'i? Imam Malik. Ternyata banyak hal pendapat Imam Malik tidak dipakai oleh Imam Syafi'i. Bahkan Imam Syafi'i mendeklarasikan pendapat barunya. Madhab barunya yaitu madhab Syafi'i. Tidak ada ulama ini kurang ajar Syafi'i ini sudah diajarin sama Imam Malik malah bikin madhab baru. Tidak. Begitu pula Imam Syafi'i punya murid. Siapa namanya? Imam Ahmad. Belajar beliau dengan Imam Syafi'i. Ternyata ada pendapat Imam Syafi'i yang menurut beliau tidak tepat. Beliau tidak mengambil pendapat gurunya. Tapi beliau tidak menghina gurunya. Beliau tetap mengakui gurunya. Ini banyak zaman sekarang nih. Dia kenal sunnah karena ustaznya. Setelah mantap sunnahnya dihina ustaznya lagi ditahdir ustaznya lagi. Alasannya seribu satu alasan. Naudzubillah. Ya, dulu ngemis-ngemis minta diajarin, minta beasiswa. Setelah tamat sekolahnya yang ditahdir. Setelah tamat ustaznya yang ditahdir. Naudzubillah. Ya. Ini diantara suuniyah buruknya niat kita. Tapi kalau niat kita ikhlas, maha... Masya Allah, bagaimanapun kesalahan guru kita, dialah guru kita. Saya ini kenal hidayah karena beliau. Dengan seribu satu kesalahan beliau, ya beliau punya punya kebaikan. Ya, bisa saja kesalahan beliau yang beliau lakukan itu karena ijtihadnya. Karena beliau sudah berusaha, ternyata belum benar. Semoga itu diampuni Allah. Begitu cara kita bermuamalah dengan guru, dengan para ulama'. Jadi tidak tepat juga kita banding-bandingkan ah, itu kan pendapat Imam Syafi'i ini dalil sahih dalilnya. Ah, tidak layak kita berpendapat seperti itu. Ya. Sehingga terkesan kita menghinakan, merendahkan para ulama. Itu kan hanya pendapat madhab syafi'i. Itu kan hanya perkataan Imam Ahmad. Ini hadis memang hadisnya sahih. Tapi tidak layak kita Mengatakan demikian kepada para imam. Karena imam juga menggunakan dalil. Sama dengan kitab yang kita baca ini. Rata-rata hadisnya maudhu. Tapi tidak kita hinakan personalnya. Mungkin punya beliau punya ijtihad sendiri. Beliau punya pendapat sendiri kenapa memasuk hadis maudhu ini. Tapi menurut kita, selagi hadisnya uh, sahih, hasan, bisa kita gunakan. Bisa kita pakai. Tapi kalau hadisnya di bawah itu derajatnya, menurut pelajaran yang kita fahami tidak bisa kita gunakan. Cukup di situ, tidak perlu merembet-rembet kepada ini patutlah ustaz itu begini, patutlah syekh itu latar belakang. Enggak, cukup di perkataannya saja, jangan merembet-rembet kemana-mana. Kita pernah belajar debat, jadi dulu ada belajar debat Ustadznya, di antara pelajaran yang penting itu belajar debat. Jadi kita dikasih materi, dikasih materi tidak untuk menyelesaikan, tapi untuk bagaimana mendebatkan. Karena materi kita debat. Nah, jadi di sana di antara cara kita berdebat adalah dengan tidak membawa senjata baru. Apa senjata yang ditodongkan ke kita itu yang kita todongkan kembali ke mereka. Paham gak? Jangan mereka membawa senjata, kita bawa senjata. Ini dalam debat, ilmu debat. Mereka pakai dalil, ternyata dalil itu hujatun alaihim. Hujatun lahu dan hujatun alaihim. Juga hujah atas mereka. Coba kita analisa nih. Subhanallah, luar biasa, seru. Ya, seperti contoh ya. Uh, Ini kita debat masalah fikih saja, bukan masalah akidah. Kita masalah ringan-ringan saja. Yang yang penting di sini cara kita berdebat. Contohnya, sebutkan contoh nanti sebuah hat jadinya. Solat berjamaah digunakan dalil yang berangkat solat maka akan mendapatkan nurun tam cahaya yang sempurna. Ini dalil yang digunakan yang mengatakan solat berjamaah itu wajib. Tapi digunakan dalil ini untuk mengatakan tidak wajib. Nabi mengatakan nurun tam, cahaya yang sempurna. Artinya kalau tidak berjamaah juga dapat cahaya tapi tapi tidak sempurna. Begitu cara membalikkan. Ya. Uh, yang solat jamaah 27 derajat apa salatul jamaah titaf dulu ala salatil fadhi bisa bein wa ishri bisa bein wa ishri nada 27. Artinya orang yang solat sendiri dapat satu, tapi tetap sah dan tidak berdosa, karena ada bilangan. Nah, ini artinya pendapat mereka, dalil mereka kita kembalikan. Nah, ini diantara uh, ilmu debat ya. Kita tidak membahas hasil akhir yang kita cari adalah metode saja. 6 Ah kembali kepada bahasa Arab juga. Kalau tidak faham bahasa Arab tidak akan bisa juga. Qala Ali radhiyallahu an. Kafa bil ilmi syarafan. Cukuplah ilmu yang dimiliki seseorang menjadi suatu kemuliaan. Ahibati billahi rahimakumullah. Ilmu itu tidak bisa dinilai dari luar. Antum berilmu tidak berilmu nampak tidak dari mukanya. Kalau berilmu mukanya petak. Kalau tak berilmu mukanya lonjong. Nampak tidak? Tapi kalau orang kaya tidak kaya nampak tidak? Ah, kalau jamnya apa merek jamnya? Bajunya samose atau uh, ada nampak ini baju mahal misalnya. Ini jam mahal nampak. Mobilnya, sepatunya, Baju kaosnya walaupun bolong-bolong itu juga mahal misalnya. Nampak. Pejabat juga nampak kesannya. Pejabat itu ya mungkin dari gayanya, dari gaya bicaranya, kelihatan. Tapi kalau orang berilmu dengan orang yang tidak berilmu, apalagi ini ilmu agama, tidak nampak sama sekali. Ada baunya tidak? Hmm, Masya Allah ini bau pengundi surga ini ya ada aroma aroma hafiz Quran ada tidak ada kalaulah ilmu itu nampak dari zahir insya Allah semua kita berlomba-lomba untuk mencari ilmu karena nampak ternyata tidak nampak orang berilmu tak berilmu itu tidak nampak karena ilmu itu di dalam di dalam ya. maka cukuplah itu menjadi kemuliaan yaitu kafabil ilmi syarafan an yadaihu man la yuhsinuhu wa yafrahu bihi idza nusiba terlebih lagi dia mengklaim ya dia berilmu bisa orang mengklaim dia berilmu saya ustaz semua orang bisa bisa enggak Pak cukup modal berapa jadi ustaz modal mengklaim dirinya ustaz tuh modalnya berapa beli peci, beli koko, beli pakai sarung, udah kemana-mana pakai peci haji, dia dipanggil ustadz sudah. Nah. ada pembahasan agama semua berbicara mudah. Ya, nah, maka ini termasuk tidak beradab. Tolong dengarkan ini. Kita berbicara agama di sana ada ustadz, tidak boleh. Ada grup WA ada postingan, ada orang bertanya, padahal di dalam itu ada Ustadz, Antum jangan jawab. Walaupun Antum hanya mengambil video, kemudian taruh di grup, sebagai jawaban atas pertanyaan orang tadi. Paham? Apa hukumnya ini? Kita cari adapat, kita share, kita jawab. Padahal di sana ada guru kita, ada Ustadz yang lebih alim. Kita ada grup grup para asatidah. Ya saling sama-sama ustaz saling bertanya, kadang diskusi. Ndak ada yang berani jawab. Kadang grup itu yang ndak berani jawab gimana? Ada yang lebih senior lagi, ada yang lebih ya. Kecuali ada permasalahan yang dibutuhkan diskusi, baru kita diskusi. Tapi kalau ndak ada yang berani jawab, kecuali udah sudah kena tunjuk, tolong ustaz, antum yang lebih pakar tolong jawab, ustad. Ya, kalau ndak ndak berani jawab ini kadang, masya Allah ya, teman-teman semangat menjawab. Padahal uh, Ustaz ini nggak dijawabnya. Ya, bukan dia mengabaikan. Terkadang kalau Ustaz pribadi ya tidak menjawab karena kita menganalisa dulu. Ini pertanyaannya tentang ini. Kita buka, kita cari dulu dalilnya, kita cari dulu pendapatnya, kita analisa dulu, kita tanya ke teman-teman dulu, baru kita jawab. Bukan kita cuekkan ya karena tidak mudah menjawab karena ini kan masalah baru masalah yang ini sebenarnya urusan orang ternyata kita memberanikan diri untuk mengatakan ini juga urusan saya keliru kita dalam menjawab kita yang tanggung jawab berat tapi kalau kita katakan Allahu alam selesai tapi ada lagi amanah ilmiah kalau kita punya ilmu jangan diem kalau kita tahu juga harus kita sampaikan apalagi orang itu butuh. Naam. Jadi terkadang orang itu bangga ketika dia dipanggil Ustadz Bangga dia dipak dikatakan pakar. Bangga dia dikatakan Masya Allah praktisi. Dia ini ahlinya padahal dia tidak ada apa-apanya. Ya. Jadi media sosial, media sosial sekarang semua orang bisa mengklaim saya pakar ini. Tapi kalau orang yang berilmu melihat ketawa dia. Kok berani? Kok berani dia mengklaim dirinya itu berilmu? Kok berani dia menjawab pertanyaan? Kok berani dia ya, mengeluarkan pendapat? Karena bahaya. Sama dengan adat sebagian mahasiswa kemarin. Tanya tentang masalah boykot, kita tidak tahu, kita tidak faham. Ini masalah kontemporer, tidak bisa kita jawab. Ya, kita tunggu pendapat para ulama. Apalagi ini masalah boykot, ini masalah besar. Ya, kita tunggu pemerintah kita. Apa jawaban dari mereka? Kita tunggu saja. Ya. Ada pun untuk pribadi, silakan apa yang kita ambil, amalkan. Tapi kalau untuk kita sebarkan ke masyarakat, itu tidak mudah perkaranya. Nam Kafabil bah fil jahli zaman cukuplah kebodohan sebagai kehinaan jika seseorang ya melepaskan diri dari apa yang ia ada padanya. Ya, semua orang itu memang kita ditakdirkan tidak tahu apa-apa. Ya, tapi kita tidak boleh merasa nyaman dengan ketidaktahuan kita. Nambah rokaat fikum kita sendiri. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah ma ba'd. Wa qala ba'd salaf wasil. Wa qala ba'd salafi khairul mawahibil aqlu wa syarrul masaibil jahlu. Naam. Sebelumnya kita uh, musannif rahimallahu taala membawakan atsar daripada Ali bin Abi Thalib yang kita sebutkan di atas seorang bangga mengatakan dia berilmu padahal dia tidak tahu apa-apa. Dan termasuk kehinaan yang besar ketika seorang berada di atas kebodohan. Dan asar ini tidak sabit, tidak sah dari Ali bin Abi Thalib. Asar ini uh, tidak sabit dari Ali bin Abi Thalib. Nah. Kemudian sebagian salaf mengatakan tidak jelaskan di sini siapa. Uh, khairul mawahib al aqlu sebaik-baik pemberian yang Allah berikan kepada hambanya adalah akal. syarrul masaib dan seburuk-buruk musibah yaitu kebodohan. Dan asar ini juga, ya, yeah. enam tidak disebutkan di sini. Lanjut. Waqala Abu Muslimil khawlani al ulama fil ardi mislun nujumi fis samai idha badat linnasi tadaw biha wa idha khafiyat alaihim tahayyaru. Naam. Oh, Asar yang di atas tadi kala ba'du salaf sebaik-baik pemberian Allah adalah akal seburuk-buruk pemberian adalah kebodohan. Seburuk-seburuk musibah adalah kebodohan. Ini perkataan kalau Muhammad ibn Tahir perkataan Muhammad ibn Tahir sebagaimana disebutkan nafkutib. tib. Naam. Dan qala Abu Muslim al-Khawlani al-ulama fil ardi mithlun nujum. Ulama di dunia seperti bintang di angkasa. Ya. Idza badat lin nas ihtadau biha wa idza khafiyat alaihim taharrau. Apabila nampak bintang tadi, maka manusia akan menjadikan bintang tadi petunjuk. Maka begitu pula sebaliknya, apabila bintang itu tidak nampak. Kenapa bintang itu tidak nampak? Hah? Antum, kenapa bintang itu tidak nampak? Jauh, benar bintang itu jauh. Tapi sejauh itu pun tetap nampak. Kenapa bintang tidak nampak? Ada kondisi bintang itu tidak nampak kapan? Belakangnya. Ketutup awan. Kapan lagi? Siang, Masya Allah. Benar juga ya, siang itu tidak ada bintang. Ya ada bintang cuma tidak nampak. Masya Allah, Alhamdulillah. Ya, ya. Kalau dia nampak kita jadikan petunjuk. Kok bisa bintang kita jadikan petunjuk? Petunjuk apa? Jadi bintang itu kata Allah tugasnya satu dalam surat Al-Mulk. Walakada zayyan nas sama. Sungguh telah kami hiasi langit dengan bimasobih. Dengan lampu-lampu. Ternyata dengan ada bintang itu ya kelap-kelip kan. Terang jadinya. Kemudian zayyana sama'a ad-dunya bi masabiha wa ja'alnaha rujuman dan kami jadikan bintang itu sebagai rujum sebagai penghantam untuk setan-setan. Jadi setan dulu jin itu bisa naik ke langit. Di zamannya Nabi Sulaiman dan yang lainnya itu sihir sangat kuat. Jadi setan atau jin zaman dahulu canggih. Bisa menembus langit. Bisa yastarik sam'a. Mencuri pendengaran, mencuri berita, mencuri informasi apa yang akan terjadi besok. Sehingga ketika dia mencuri informasi, turunlah dia ke bumi menginformasikan kepada para dukun. Kemudian setelah itu sudah Allah tutup Allah siapkan bintang-bintang untuk melempar. Nah, jadi kalau nampak bintang berjalan, dia, dia sedang nyerang jin itu. Pernah meteor kata orang, bintang jatuh. Tapi tidak pernah nyampe. Karena tidak ke kita jatuhnya ke jin. Kata Allah dalam surah al mulk Jadi di antara fungsi bintang, pertama zayyanna sebagai hiasan dicatat itu. Fungsi bintang satu hiasan. kalau ada zayyanna sama' Hiasan, sehingga banyak di antara anak, -anak gadis itu, akhwat akhwat itu kalau di kos, di kamarnya dikasih bintang-bintang. Nah, iya. Kemudian, uh, sebagai lampu, sebagai penerang. Kemudian, sebagai petunjuk. Nah, jadi, nanti pelajari rasi bintang, di pelajaran apa itu. Ah. Huh? Pelajaran rasi bintang ini timur, ini barat dan itu tidak akan berubah. Itulah yang digunakan oleh orang yang kalau safar di padang pasir atau naik kapal. Kita ke arah barat, rasi bintang ini mengarah di barat. Ini di timur, ini di selatan dan seterusnya menjadi petunjuk. Kemudian untuk apa tadi rujuman li syayatin untuk pelempar jinam maka kata Abu Muslim Khaulani ulama itu di dunia seperti bintang di langit maka ulama itu sebagai penghias menghiasi dunia ini dengan fatwanya halal dan haram dijelaskan begitu pula ulama ini sebagai petunjuk Hidayah sebagaimana bintang yang menunjukkan kita kepada jalan tujuan kita. Begitu pula para ulama. Ya. Dan ternyata ulama itu juga rujuman li Menghantam syaitan dari kalangan jin dan manusia. Kalau jin berarti dengan cara rukiah. Kalau manusia ahli syubahat, ahli bid'ah, orang-orang kufar. Kita hantam dengan ilmu kita, ya, tulisan kita dengan fatwa kita atau dengan ya, dengan tenaga kita. ini perkataan Abu Muslim Al Khawlani. Naam barakallahu fikum. Fadlal fi Jika ada pertanyaan silakan. Alhamdulillah kalau sudah paham, kita cukupkan. Subhanakallah wa hamdika asyhadu an la ilaha Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.